Diyos, maray na aga po sa indugabos mga tugang ko kay Kristo, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit in cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rogna sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po kita sa pagpuon kang nobina kay Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Senior Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image. In these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time,
How long is eternity? Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplication, Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair, for your sacred infancy's sake. Hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabuotan na atamanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan samong mga salanggibo. Asin ngunya namamatian mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamigbi mo kami. sangaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, Lunes sa ika-22 na simana sa ordinaryong panahon, idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon, pasasalamat, kahagadan ni Josel Asaytuno Mendez, asin ni Marilu Balunzo and family, special na intention for good spiritual, physical health, and safety of my family, kahagadan ni Rosie B. Azopardo, Cantara and family, for healing and good health of Anna Marie Kim, kahagadan kang Buena Obra family, special na intention ni Michelle Gorordo, asin ni Domingo Piñaflor. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Azopardo, Cantara and family, kalag ni Helen, dulot ni Ramon M. Esquilla and family, para sa kalag ni na Alfonso asin Manuel, dulot ni Emma Chan and family, Asuncion, dulot ni Rica Dumalaon, for all souls, dulot ni Maricho Gomez, ni Justin Raymond asin Nestor, David asin Ray Joseph, dulot kang Zanyosa family, sa kalag ni Orly, dulot ni June and Lani Rico, for all souls na dulot ni Meds, sa kalag ni na Ruben asin Leticia, dulot ni Lian Reco Obal. Banwaan nin Diyos, matindog tabi ang gabos, asin awiton po niya to an awit sa pagpuod. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Lunes sa ika-22 na simana sa ordinaryong panahon, Diyos bago ang gabos. Enot naldaw kan sa tuyang misa triduo sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag kan sa tuyang mga namumutan sa buhay na sa tuya pong ipinapamisa asin ipinaparesponso. Siring man, gusto ko kamong imbitaran na idulot niya to ining misa para sa mga intensyones kay itong mga tao na padagos pong nagtatabang sa tuyang mga proyekto sa tuyang simbahan, habo manindang ngaranan, kundi hinahagad ko na lugod pamanda na isindan taawanin marahay na salud, kusog, asin kakayahan tanganing danay sindang makapaglingkod sa kapwa, asin sa mahal na Diyos. Ngunyan mga tugang, midbidon na po ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkaligo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo, mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo, mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan,
Pakapatawadaan sa tong mga kasadan, kasindarhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, O Diyos nin mga kabagsikan, sa imo ang gabos na pinakamarhay, italanhok mo sa samong mga daghan, ang pagkamuot sa imo ngaran. Asin warasan na sa pag-uswag nin kabanalan, ang mga marhay na bagay, samo sa imong patalubuon. Asin sa maigot na pagbantay, ang mga pinatalubo sa imong atamanon. Huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabuhos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, kan ako nagpadyan sa Indo, day ako naggamit nin halangkaw na oratoryo o hararom na filosofiya sa pagpahayag kan katotoohan ng Diyos. Kanyaon ako sa Indo dayang iba akong buot na mamidbid, kundi si Jesucristo asin ang manunungod sa iya bilang ipinako sa krus. Ako nagpadyan sa Indo sa sakong kaluyahan, sa dakulang takot asin takig. Ang sakong mga pagtaram asin paghulit, daikan mahamis na tataramon sa filosofiya, kundi sarong kapahayagan ng Espiritu. Ini ginibo ko tanganing ang sa indong pagtubod, dai magsarig sa kadunongan ng tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kagurangnan, namumutan ko ang sa imong mga pagbuot. Kagurangnan, namumutan ko ang sa imong mga pagbuot. Kanigoan ang pagkamuot ko sa pagbuot mo, kagurangnan, bilog na aldaw, iyan ang sakong hinuhurop-hurop. Ako naging urog pa kadunong sa sakong mga kaiwal, huli ta nagdadanay sako ang sa imong kabuutan. Kagurangnan, namumutan ko ang sa imong mga pagbuot. Urog akong may pakasabot kisagabos kong paratukdo, huli ta ang sa imong mga pagbuot sa kong hinuhurop-hurop, asin urog pa sa mga gurang ang sa kong pakamidbid, huli ta inuutob ko ang sa imong mga kabuutan. Kagurangnan, namumutan ko ang sa imong mga pagbuot. Sa maraot na dalan, ilinilikay ko ang sa kong mga bitis, tanganing mautob ko ang sa imong tataramon, sa imong mga pagbuot, daya ako minasuhay, huli ta ika ang nagtutukdo sa sako. Kagurangnan, namumutan ko ang sa imong mga pagbuot. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Si Jesus nakaabot sa Nazaret, banwa na sa iyang pinagdakulaan. Susug sa iyang kinaugalian, kun aldaw na Sabado, naglaog siya sa sinagoga, asin nagtindog sa pagbasa. Itinao sa iya ang libro ni Propeta Isaías. Biniklad asin nakuha ining nasusurat. Ang espiritu ning kagurangnan uyas ako. Huli talinahidan niya ako, asin sinugo, sa pagdara kan marahay na bareta sa mga dukha, sa pagrukyaw kan kaligtasan sa mga bihag, sa pagmuklat kan mga buta, sa pagtubos kan mga inaapi, sa pagrukyaw kan mabalaog na taon nin kagurangnan. Linukot ang kasuratan itinao sa ministro, asin nagtukaw. Ang mga matag nin gabos sa sinagoga, nakaturuhok sa iya. Dangan nagsabi siya sa inda, ngunya nautob na ang nasusurat digdi sa saindong nadangog. Ang gabos na yaon duman uyon sa iya. Sa indang ipinagnalas ang mga mahamis na tataramon, nahali sa iyang nguso. Ulay ninda, bakong iyo ini ang aki ni Jose? Si Jesus nagsabi sa inda, sa luba ko sasabihon nindo sako ang kasabihan, mediko bulungaan sa imong sadiring buhay. Masabi pa kamo, gibuha man daw digdi sa diri mong banwaan, ang nadangugming ginibo mo duman sa Kapernaum. Alagad sabi niya sa inda, daing propeta an inako sa iyang sadiring banwaan. Sa katunayan girumdumo nindo kan panahon ni Elias, day naguran sa laog nin 3 taon, may kabanga, asin nagkaigwa ning makuring gutom sa bilog na runa. Kadakol na mga babaeng balaw sa Israel, alagad si Elias day ipinadara sa inda. Ipinadara sa sarong balo sa Serepta, sa runa nin Sidon. Siring man kan panahon ni Propeta Eliseo, igwanin kadakol na mga dauton sa Israel. Alagad mayo ni naumayan, kundi sinaaman sana, na taga Syria. Pakadangog kaini ang gabos sa sinagoga na anggot, nagtirindog asin dinara siya sa luwas kan banwaan, sa itaas kan bukid, na natutukdukan kan banwaan, asin buot nindang ihulog siya sa hampas. Alagad si Jesus nag-agi, sa tahaw ninda, asin naghali. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning. Pakigreet daw ginarayan sa tuya pong mga kataid na good morning. Ini pong nadangog niya to mga tugang na ebanghelyo, iyo inian pinag-aapod na inaugural homily na tinaokan sa tuyang kagurangnan na kung saan yaon digdi ipinahayag niya publicly. This is the public declaration of His mission and vision. Kaya nadangog tayo ng mga tataramon na nagsasabi, pakabuklit niya kay itong libro, asin binasa niya itong hali sa kay Propeta Isaías. Sinabi niya sa katawuhan, an espiritu nin kagurangnan uyas ako, huli talinahidan niya ako, asin sinugo sa pagdara kan marahay na bareta sa mga duka, sa pagrukyaw kan kaligtasan sa mga bihag, sa pagpamuklat kan mga buta, sa pagtubos kan mga inaapi, sa pagrukyaw kan mabalaog na taon nin kagurangnan. Ibig sabihin sa nakaini na klaradong marhay sa satuyang kagurangnan kung sisay siya. He was clear about his identity. He was clear about his passion and ano ang katuyuhan niya sa buhay. In other words, aram kan kagurangnan nan sa iyang misyon, iyo nadarahon ang Diyos sa katawuhan, asin darahon ang katawuhan sa Diyos. To bring God to people
and to bring people to God. That is His mission. And I suppose, ngunya na aldaw, sinasabi sa tuya na ang misyon ni Kristo, iuman po ang misyon kan lambang saro sa satuya. Kaya anda kulang challenge po kaining sa tuyang nadangog na ebanghelyo. Iyo po na kitaman, let us also be clear about who we are, about our identity. Sino ka ba? Ano ka ba? Why we are here? Ano ang katuyuhan mo? As in mission mo digdi sa kinapan, magpara Facebook sana, magpara pakiiwal sana, magpara pakimarites sana. Ano ba talaga ang sa imong katuyuhan as in mission digdi sa kinapan? For whom we are and what we intend to do. In other words, let us also be clear, not only about our mission, but about our vision in life. So let us take this opportunity down. We try to review and examine our priorities sa buhay. Ano ang mas mahalaga sa satuyang buhay? Ano ang satuyang regalo na itinaunin mahal na Diyos? Karisma na yaon po sa satuya. Ano ining mga dapat na ipinaglalaban niya to sa satuyang buhay? Itong inaapod niya tong mga advocacies that we should have sa buhay po niya to. Hilingon ta iyan sa satuyang buhay. Sa sarong pagtaram, let us also be clear about our vision and our mission in life. And as we do that, siring sa nangyari sa satuyang kagurangnan, may mga maugma. Kadakol na tawo ang naugma, pagkatapos niyang lukuton itong scroll, pagkatapos niyang ipahayag sa indan sa iyang misyon, naugma su iba. Su iba, namundo. And so he faced rejection. And magayonon ta, ipinahiling na sa tuya kan sa tong kagurangnan. Kung kitaman sa pagibo niya to kan sa tuyang misyon, katuyuhan, digdi sa kinaban, sa pagdarata man sa Diyos, sa tao, pagdarata sa tao sa mahal na Diyos, we will also experience rejection. We have this kind of disposition na ipinahilingkan sa tuya ng kagurangnan na magayunon niya tong aarugan. Day man lugod ini makadisganar sa to. Kung sa imong oral daw na pagsimba, pigpaparaliba ka kang kataning mo sa harong, sige ngayaan simba. Day man ngayong pagbabago sa buhay. Kung sa imong pag sa Diyos, pigpapara discourage ka kan sa imong agom, sigtataraman ka na oral daw ka ngaya nagsisimba, ano mo ngayaan pa di dyan, boyfriend, mga siring ka iyan na komentaryo, rejection, pagbagi nin tao, you will be met with a lot of hurdles and rejection sa buhay. Pero arugon taan sa tuyang kagurangna, na dahil ito nakaulang, dahil ito naging rason para sa iya, tanganing padagos niyang gibuhon an sa iyang katuyuhan digdi sa kinaban. Day man lugod na mga bagyo an makaulang sa tuya, tanganing ining sa tuyang misyon sa tuya man na mahimo sa satuyang buhay. Amen? Sa ngaran ka Ama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen.
Magpabibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod. Kan Diyos samang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal. na Kagurangnan simbahan. ang banal na pagdulot, danay na magtao sa mo, kan nakakaligtas na bendisyon, tanganing ang ginigibo sa misteryo, mahaman sa kabagsikan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa saimong espiritu. Iitaas san mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniniko asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, sa karahayan lilalang mo ang tao, asin ang pinadusahan in katanosan sa pagkaherak, tinubos mo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, huli sa iyan mga angeles nag-uumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertudes kan kalangitan, asin ang mga banal na sirafines, burunyog, asin maugmang nagseselebrar, out pamanlugod, na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi, Banal, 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 banal. banal, ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggadan banal, purabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkua, siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkaganasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pag sararoon kan Espiritu Santo. Girumdum magkagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Espesyal niya itong girumdumon, ining mga kalag na sa tuya pong ipinaparesponso asin ipinapamisa. Sinda asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, ang mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kay tupa na kapagaya-gaya sa imo, magkani kong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mo, si Hesu Kristo. Huli sa iya. Asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos namang makakamhan,
sa pagkasaro ka na Espiritu Santo ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, Nayaon sa Nayaon langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ansa mong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdarha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, taganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, baging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong panaligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ansa ko katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, ansa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburnyog, sosog, sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagpatinarawan kamo, kantanda nin katuninungan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, taawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uya, ang kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. Ang hawag ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo.
Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan tinapay nin langiton na lamesa, nagaarang, naparigunon an samong mga puso kaining kakano nin pagkamuot, sagkon na magsibot kami sa paglingkod sa imo, sa samong mga kapwa. Uli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Bago kang huring bendisyon, gibuhon po niya to ang responso para sa gadan. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him. My own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Together we say, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations for every petition we will answer, Lord, save your people. Lord, save your people. By your coming as a man, Lord, save your by your people. birth, Lord, save by your people. baptism and fasting, Lord, save your by your people. suffering and cross, Lord, save your by your people. death and burial, Lord, save your by your people. rising to new life, Lord, save your by your people. return in glory to the Father, Lord, save your by your people. gift of the Holy Spirit, Lord, save your by people. your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son, who died on the cross, was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants, who have gone to their rest in Christ, may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine upon May them they forever. rest in peace. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan, dugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kita sa pagkamaot kay Kristo. Salamat Salamat sa sa Diyos. Diyos. Thank you and good morning.